Your way no be cause o, na Jesus be the way. No, your way no be cause, na Jesus be the way. I go follow Jesus, Satan go sit down. Jesus na my redeemer, Satan na faili faili. The word of God for today na for 2 Timothy chapter 1 verse 7. He say, I don fight the correct fight o. He say, I don finish am. He say, I don hold on to the faith. I no disappoint God. My people, if God come today now, wetin you go talk? You fit talk this kind word wey e be say Apostle Paul talk, say he don fight o, he don win. My people, make we ready o. We fit think say e go tey now, make e quick. Anytime na e be say the trumpet fit sound, na Jesus fit come. Make we learn to dey hear the word of God. Today now, ready, make you go hear the word of God, so that by the end, you sef go fit talk say, yes o, I don fight o, I don win, I don conquer. God go help us, make we conquer. Na only when we dey hear him word all the time. Ready, make we go serve am, make we go hear him word, so that we sef go get victory in Jesus' name. Amen.